Makhosi mfethu. Ya. Man funa uzapha kuwe apha egugu lethu ngigqibele. Akho ngxaki izapha kum ngo-5. 5? Ya. Ekuseni? Hayi ndiyazi. Nobuze ngeli xesha ufunisa ngalo. Okay, makhosi. Okay, much. Sure. Kusefundini, uyothini egugu lethu? Man, pholela. Yale ndifunayo manje. Ya, ibambe green ka-6. Ngengomso 5. Hayi mandaba. Wango bethu 8 vo. Man, ibambe green futhi. Ngingabhunca mali. Kuze bethu 8 kodwa kungo-1. Hayi ezinye. Aya masaza dumpile ya kathule short yo. Ngabo kwena ngolapha. Ya dumbi. Okay. Ayibo, itheni ngathi ayikafiki le train. Enjoy esho bangibani man. Ya, iki bus ka 12. Ixesha zange lahla kodwa ndahla apha kwifowuni yami yajika. Uba nguthi mani akabethu 7. Hayi wandifuna ntoni ncane. Likati apha mfethu. Ayothile egugu lethu. Manje hlele nawe manje. Sasimbalisana egugu lethu lapha. Kuya egugu lethu kuphela. Ufuna ungabonakali ebantwini. Andiyazi kanjani. But ibonile ke imuvi. Uthembile lo mntu kuyo. Andithembile 100%. Abalikhabi ke. Le ngoma jasibona ba. Ngibona lo mntu khabela. Shaba khayitha. Manibo. Hey, ndole zeba uzapha kumke. Ufuna ngincede ngalo. Ufuna indambo. Into zilenza manje kuke ebantwini. Yadura ke. Nazi izontambo nayo yonke. Okay. Asisiphathonga. Nkosi, ayinyama. Inyama nkosi. Amakhosi. Khulula kalonzo faka kanjani lento? Makhosi. Khulula. Khuleza manje. Khuleza manje. Makhosi. Ndambo bamawuduke ebantwini. Yabona le ntambo le? Yaqhawuka ngendawo. Yaqhawuka yonke. Uzobambi kodwa. Ngibe sikiba kuhamba Makhosi, sozola imali yami noba iqhawukile. Yonga. Hayi ndimoze kuwe, uweze kuwe. Andulanda kakala istrada sakho. Hamba. Ngiyala semakhasi. Hayi, singasebenzi wena mqhabu umntwana. Hayi. Hayi. Hayi, sengibetha
Okungahlangana nawe sithandwa sami seze yaphola inhliziyo yami okungahlangana nawe